Nā, kua tau i ngā mana whenua he rāhui ki runga i te roto o Horowhenua, whai muri iho i te kitenga o ētahi kararehe kua mate i roto i te wai. E tino hōhā ana ngā kaitiaki i te roto i te ngoikoretanga o te kāwanatanga ki te āwhina i a rātou ki te whakaora anō i te mauri o te wai o te roto. E hoa mā, kia mataara ki ngā pikitia o roto i tēnei pūrongo tērā pea ka rihariha ki ētahi o koutou. Anei rā te pūrongo a Regan Paranihi. Koinei te ipu karea o Muaupoko i ōna wā. Ināianei, he puna o te mate. Na kāwau, na tōroa, aua momo atu mea, ētahi o na rakiraki kua mate haere, geese, na Canadian Swans aua hoki, engari tēnei tau ko kite he aho rerekē kei te mate haere tō mātou taonga ko te tuna. We've seen them, we've picked up all those tuna that, you know, 600 in the last two days. He hua o te kino o te pūkohu wai. It's just becoming so toxic, you know, and um, that's what we believe is killing our lake, but it's everything coming in that's feeding it as well, phosphorus, nitrates, everything else, sediment, and here we are, we've got our lake here, It's gonna be a swamp in another 10, 15 years time. Koinei te āhua o te roto nei e ono marama ki muri, ā, i te rangi nei e pērā tonu ana. Ka mate ō mātou kai, ka mate ō mātou mātauranga ki tēnei momo mea. Tēnei he hua nō nā, nō me, kua tae atu nō nā kāwana, tērā me o mātou kua whakakorea mātou i tērā, tērā pepe ai ko te fresh water standard. Anei ngā hua. Ko tā te mana whenua, kua pirorehe kē te tautoko a ngā mana nui. E eke na whakatupuranga ko whawhai to mātou nei iwi. Tenei he whawhai ko whawhai e hēke ngā tau. Kei he te awhina. The support for us, yep, a lot of phone calls, but on the ground, it's our rangatahi, it's our younger ones, it's It's our kaumātua out here doing the mahi. He piere nuku e kīia nei e ēnei kaitiaki, ka parea katoatia ngā mātāpono o te Tiriti. You know, protection, protecting our taonga, where is it? Ko tāku nōki, ina mei ki roto i te kāwanatanga, ina i ana kau te tuitui ana nā pēpa mō mātou, tēnā, haere mai nei, E kai na tuna e mate haere nei ki roto i tena o nga awa. Kua whakapā atu mātou o Te Karere ki te Kaunihera. Ka mutu, ko tā te mana whenua, ka pūmau tonu te rāhui a haere ake nei. Regan Paranihi, Te Karere.